Daim nyuag kiab no tshwm sim los ntawm lub neej tiag los ntawm tus me tub muaj lub npe hu tias Saru. Yog li peb mus rau saib thaum pib txog thaum xaus seb zoo li cas. Txhua txhua pib daim nyuag kiab no pom tus me nyuam tub India tab tom ua si nrog cov kab npauj npaim. Nyob rau hnub no nws tus tij laug tau yaum nws tus kwv kom mus pab nws tus tij laug mus nyiag cov pob zeb muaj nqis txhawm rau qhov yuav coj mus muag. Thaum ob leeg tau nce rau saum lub tsheb ciav hlau lawm, nkawd ob leeg kuj mus sib pab khaws cov pob zeb. Thaum nkawd tab tom khaws pob zeb ntawd kuj muaj ib tug tub saib kem, nws pom nkawd tab tom nyob saud nws kuj khiav raws txhom nkawd, tab mas hmoov zoo kawg uas lub tsheb ciav hlau tau nkag mus rau hauv lub qhov txoj kev tsaus ntuj lawm thiaj ua rau lawv caum tsis cuag nkawd. Dhau ntawd daim neeg kuj tau sau cov ntawv qhia hais tias nkawd nyob rau lub nroog Khandwa, ib teb chaws India, nyob rau xyoo 1986. Dhau ntawd los nkawd ob kwv tij kuj tau muab cov pob zeb uas nkawd mus nyiag tau ntawd coj mus pauv mis. Cov pob zeb uas nkawd nyiag tau los ntawd tsuas yog muaj nqis pauv tau ob pob mis xwb. Nyob rau lub sij hawm uas tab tom tos ob hnab mis ntawd, Saru kuj tau mus pom ib co qhob noom muaj lub npe hu tias Jalebi. Nws hais rau nws tus tij laug hais tias nws xav noj heev li. Nws tus tij laug thiaj tau teb nws hais tias muaj ib hnub twg koj tij laug yuav tsum yuav kom tau rau koj noj xwb. Thaum tau ob hnab mis uas nkawd tos ntawd lawm, nkawd kuj rov qab tau taug kev rov qab los txog tsev. Nkawd kuj tau muab ob hnab mis ntawd rau nws niam, nws niam kuj tau muab laub rau hauv tais rau lawv haus. Hais txog ntawm lawv lub neej txom nyem heev li, saib lawm lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj txoj kev sov siab kawg nkaus li thiab. Thaum uas Saru haus me ntsis lawm, Saru kuj tau txiav mus rau nws niam haus. Nws niam kuj luag luag rau nws, nws niam kuj hais tias kav tsij haus me tub. Dhau ntawd nws niam kuj tau hais rau lawv hais tias nws niam yuav tau mus ua hauj lwm lawm kom nkawd nyob nkawd saib nkawd tus noob xaum thiab. Nkawd kuj tau saib xyuas nkawd tus muam zoo li nws niam hais thiab. Txawm kuj los txog lub sij hawm uas tsaus ntuj ntawd, nws tus tij laug kuj tau sawv thiab kuj tau hais rau nws tus kwv tias kom nws nyob tsev saib nws tus muam zoo zoo es nws yuav tau mus ua hauj lwm. Saru kuj xav mus nrog nws tus tij laug ua hauj lwm thiab, tab mas nws tus tij laug hais tias qhov hauj lwm ne qhov hauj lwm hnyav nws ua tsis tau. Thaum nws tus tij laug tsis kam nws mus ntawd, nws kuj tau siv nws lub dag lub zog mus nqa rooj mus nqa tsheb kauj vab txhawm rau qhov qhia rau nws tij laug tias nws kuj muaj zog ua tau thiab. Ua txog kawg nws tus tij laug kuj siab muag, nws tus tij laug kuj tau coj nws mus. Guru kuj tau coj nws tus kwv, nkawd caij tsheb ciav hlau kuj mus nres rau ib qhov chaw, nkawd ob leeg kuj tau nqis. Nyob rau lub sij hawm ntawd Saru sab heev li, Guru kuj phaj nyas tsa nws tus kwv nrog nws mus, tab mas saib nws tus kwv sab dhau lawm nws thiaj muab nws tus kwv tso pw ntawm rooj thiab hais rau nws tus kwv hais tias koj nyob ntawm no tos na, yog koj tsis pais. Thaum uas nws tus tij laug yuav mus ntawd, Saru kuj tau hais rau nws tus tij laug hais tias yog mus hauj lwm los ces kom yuav cov qhob noom Jalebi 100 lub rau nws noj thiab. Nws tus tij laug kuj tig los saib saib ntsia nws. Dhau ntawd nws tus tij laug kuj maj mam taug kev mus ploj rau qhov tom ib qhov chaw tsaus tsaus ntuj lawm. Dhau los ib nyuag pliag Saru kuj tau sawv. Thaum uas nws sawv ntawd, lub sij hawm ntawd nws lig heev li lawm, twb tsis muaj neeg li lawm, tsuas yog nws ib leeg xwb, ua rau nws tau ntshai heev li, vim tias nws tseem yog me nyuam yaus xwb. Qhov txoj kev nyob ib leeg yam tsis muaj leej twg no nws yog txoj kev phom sij kawg nkaus. Saru kuj phaj nyas hu nws tus tij laug tab mas kuj tsis hnov tus tij laug teb qhov twg los li thiab. Vim txoj kev ntshai Saru thiaj li tau mus nkaum nyob rau ntawm ib lub tsheb ciav hlau. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws kuj tau tsaug zog mus dua ib zaug ntxiv. Dhau ntawd los Saru kuj tau hnov dua ib zaug nyob rau thaum twb kaj kaj ntug lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd lub tsheb ciav hlau tab tom khiav ntsia mus rau ob ncig tsis paub tias tam sim no nws nyob rau qhov twg li lawm. Nws kuj phaj nyas nyas hu kom tib neeg pab nws tab sis mas kuj tsis muaj leej twg nyob ntawd uas yuav hnov nws li thiab, thiaj ua rau nws tau nyob lub tsheb ciav hlau ntawd ob hnub diam. Nws cia li lam khaws tej nyuag khoom poob ntawm tej tsheb ciav hlau xws li tej nyuag qhob noom qub qub lam noj kom nws txhob tuag xwb. Dhau ntawd los lub tsheb ciav hlau kuj tau los nres nyob rau lub nroog Kolkata, West Bengal sab hnub poob. Lub nroog ntawm no nyob deb rau ntawm lub nroog Khandwa kav yog 1600 kilomev diam. Thaum lub tsheb ciav hlau nres ntawd cov neeg sib tw txiv nkag los zawv xwb tsis muaj leej twg quav ntsej tus me nyuam tub no li. Saru kuj tau phaj nyas nyas thov kev pab los ntawm cov tib neeg coob coob no tab mas kuj tsis muaj leej twg nkag siab txog nws cov lus kiag li. Vim hais tias Saru lawv siv cov phas xas Hindi, ho nyob rau ntawm lub nroog no lawv siv phas xas Bengali. Saru tsuas hais tau ib lo lus hais tias Ganesh Tale, Ganesh Tale, kuv xav mus tsev. Lo nws hais tias Ganesh Tale no yog nws lub zos. Thaum hais rau leej twg los tsis muaj leej twg paub li lawm, nws thiaj li tag kev cia siab, nws thiaj li los zaum. Nws kuj tau ntsia mus rau ib ceg ob cag ntawd kuj tau pom ib co me nyuam yaus zoo li nws. Nws kuj tau nkag mus ze ze txog ntawd kuj tau muaj ib tug me nyuam tub cev ib daim nkev ntawv los rau nws txhawm rau qhov pua rau nws pw. Vim txoj kev sab dhau lawm nws thiaj tau tsaug zog. Nws tsim ib zaug los ntxiv nyob rau thaum ib tag hmo vim tias muaj ib txhia neeg lawv tab tom tuaj txhom cov me nyuam yaus, lawv tau txhom cov me nyuam yaus tau mus coob kawg li. Saru kuj tau khiav ciaj khiav tuag ua rau nws kuj tau khiav dim lawm thiab. Thaum nws khiav sab heev dhau lawm nws kuj los txog ib qhov chaw uas lawv teej hawm yawm saub. Vim txoj kev tshaib plab dhau lawm nws thiaj li tau tsa tes thov thiab thiab kuj tau muab cov khoom uas lawv nqa tuaj teev haus ntawd coj mus noj txhawm rau qhov daws plab tshaib. Dhau ntawd los nws thiaj li tau tsaug zog cuam kuaj kaj ntug. Dhau ntawd nws thiaj rov qab tau mus tom qhov chaw nws pw nag hmo, txhawm rau qhov mus nqa daim nkev ntawv thiaj li tau siv daim nkev ntawv ntawd pua pw ntawm ntug kev. Dhau ntawd nws kuj tau sawv taug kev mus raws ib txoj kev tshiab ciav hlau. Nyob rau lub sij hawm nws tab tom taug kev ntawd kuj tau muaj ib tug poj niam pom nws taug kev, nws kuj tau noog Saru. Thaum xub nws kuj siv phas xas Bengali tab mas Saru tsis paub, Saru kuj tsis nrog nws tham. Dhau ntawd nws kuj tau siv phas xas Hindi ua rau Saru nkag siab, Saru thiaj tau nrog nws tham. Nws thiaj tau noog Saru hais tias Saru yuav mus dab tsi. Saru tau teb rau nws tias nws xav rov qab mus tsev, nws paub zoo lawm. Nws thiaj tau noog Saru hais tias es yog li koj lub tsev nyob qhov twg, mus txoj no los yog txoj tau wb pob tw? Saru thiaj tau qhia hais tias kuv tsis paub tias yog txoj kev twg kiag li lawm. Dhau ntawd tus poj niam no kuj tau coj Saru los rau ntawm nws lub chaw so, muab Saru da dej yam uas huv kawg nkaus, kuj tau muab zaub muab mov muab chaw pw rau nws pw yam zoo kawg nkaus. Ua ntej Saru yuav tsaug zog ntawd, tus poj niam no kuj tau hais rau Saru hais tias tag kis yuav muaj ib tug txiv neej muaj lub npe tias Ram yuav tuaj coj koj rov qab mus koj vaj koj tsev. Tag kis sawv ntxov ntawd tus txiv neej lub npe tias Ram thiaj tuaj txog ntawm Saru qhov chaw nyob. Nws hais rau Saru hais tias nws yuav coj Saru rov qab mus ntsib nws niam lawm. Dhau ntawd tus txiv neej thiaj tau mus nrog tus poj niam ntawd tham hais tias koj ua tau zoo kawg nkaus li, cov me nyuam no yog cov lawv xav tau kawg nkaus. Dhau ntawd Saru kuj mloog tau nkaus txawv txawv. Lub sij hawm ntawd tus poj niam no kuj tau nqa ib txhia zaub mov thiab nqa dej qab zib rau Saru noj thiab haus, ua rau Saru mloog tau tsis ntseeg siab tus poj niam no lawm. Thaum uas nws tab tom mus teej nab teej tas ntawd, Saru thiaj li tau khiav mus zoo kawg nkaus uas nws kuj khiav dim lawm thiab. Dhau ntawd daim yeeb yaj kiab no kuj txiav rov qab los txog lub sij hawm thaum uas Saru tab tom mus pab nws niam ua hauj lwm. Hais txog ntawm nws niam txoj hauj lwm kuj yog tias mus khaws pob zeb, kuj tsis nkag siab tias lawv khaws cov pob zeb ntawd coj mus txhawm ua dab tsi thiab tiag. Tej zaum cov pob zeb no kuj yog cov pob zeb muaj nqis rau lawv thiab. Nws niam txoj hauj lwm no saib lawm ntxim kuj yog txoj lwm nyuaj kawg nkaus thiab, vim tej tug poj niam yuav ua cov hauj lwm hnyav hnyav thiab tiv tshaib no tsis yooj yim kiag li. Tab mas saib lawv ua hauj lwm kuj yog muaj kev sov siab kawg nkaus li thiab. Dhau ntawd daim yeeb yaj kiab kuj rov qab txiav los rau Saru. Tam sim no nws tab tom nkaum nag nyob rau hauv qab choj, suav lub sij hawm txij hnub uas nws yuam kev ntawd twb kav yuav muaj ob lub hlis lawm. Saru tau siv lub neej txom nyem heev li, nws tau dhau mus ib tug neeg khaws khib nyiab. Nyob rau ib hnub Saru kuj khaws tau ib rab diav, nws kuj tau muab ntsaws rau lub hnab tsho, nws tau los zaum nyob ze ze ntawm ib lub khw noj mov. Nws pom ib tug txiv neej tab tom noj mov. Thaum tus txiv neej tab tom noj ib kaug mov ntawd, nws tau muab nws rab diav coj los qog zoo li nws tau noj thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus txiv neej no kuj pom Saru thiab, nws thiaj li tau los ntawm Saru. Dhau ntawd mus lub sij hawm daim yeeb yaj kiab no kuj txiav mus rau tom tsev tub ceev xwm. Tus tub no tau coj Saru los ntawm lub tsev tub ceev xwm txhawm rau qhov rov qab los nrhiav nws tsev neeg, rov qab los nrhiav nws lub zej lub zos. Tus txiv neej no tau hais rau tub ceev xwm hais tias nws nrog tus me nyuam tub no tham lus tsis nkag siab kiag li, vim tias nws siv phas xas Bengali, tab mas tus me nyuam tub no siv phas xas Hindi. Nws tsuas hais tau ib lo lus hais tias Ganesh Tale, Ganesh Tale. Kuv kuj tsis paub tias xyov yog nws hais txog dab tsi li thiab, thiab tub ceev xwm kuj tsis paub tias Ganesh Tale no yog dab tsi thiab nyob qhov twg. Dhau ntawd tub ceev xwm lawv kuj tau muab Saru no coj mus rau ntawm lub tsev yug me nyuam ntsuag. Nyob rau ntawm qhov chaw no kuj muaj me nyuam ntsuag coob kawg nkaus li thiab. Lub tsev me nyuam ntsuag no kuj tu nws zoo kawg li thiab kuj muaj chaw noj chaw haus rau nws, ua rau nws kuj tsis txom nyem. Nws kuj tau nyob lub tsev me nyuam ntsuag no tau mus ntev kawg nkaus li. Nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug niam tais tau los hu lub npe tias Saru. Thaum Saru los txog ntawd, nws kuj tau qhia rau Saru hais tias, hais txog koj cov ntaub ntawv peb kuj muab tso tawm rau xov xwm lawm thiab. Nyob rau peb lub nroog Kolkata no kav muaj txog ntawm 15 lab neej liam, tab mas kuj tsis hnov leej twg teb hais tias yog koj niam koj txiv li. Ua rau Saru tau tag kev cia siab li, nws thiaj tau nug tias, koj puas yog nrhiav kuv niam tiag tiag? Nws kuj tau teb Saru hais tias, yog lawm, tab mas peb kuj tsis tau dab tsi rov qab los kiag li thiab. Dhau ntawd tus niam tais no kuj tau qhia hais tias muaj ib khub niam txiv nyob rau teb chaws Australia, nws xav tau Saru coj mus yug ua nkawd tus me nyuam, thiab nws kuj tau muab ib nkawm niam txiv uas yuav tu Saru ntawd daim duab rau Saru khaws cia. Dhau ntawd tsis ntev Saru kuj tau raug xa mus rau teb chaws Australia, mus rau lub nroog Hobart, teb chaws Australia xyoo 1987. Thaum uas nws mus txog ntawd, ib niam txiv kuj tuaj tos nws, tus txiv muaj lub npe hu tias John, tus niam muaj lub npe tias Sue. Nkawd kuj tau txais Saru coj mus tu zoo li nkawd tus me nyuam, nkawd kuj hlub nws heev li. Hais txog kev noj kev haus thiab hais txog cov lus phas xas ntawd lawv kuj muab mam sib pab tua, kuj ntev mus kuj hais lus tau ib yam lawv kuj sib nkag siab lawm thiab. Lub sij hawm tau dhau mus ib xyoos thaum uas nws tau mus nrog nws niam thiab txiv tshiab nyob ntawd, Saru tau muab John thiab Sue hu hais tias niam thiab txiv. Nkawd tau yug thiab saib xyuas Saru yam yog nkawd tus me tub tiag tiag hauv tsev. Dhau los tsis ntev, John thiab Sue kuj tau txais ib tug me nyuam India coj los yug ntxiv ua nws tus kwv. nws muaj lub npe hu tias Mentos. Tus me nyuam no nws muaj lub hlwb ntshai qee yam los yog tias leej twg tsis haum nws, nws yuav rov qab tsim txom nws tus kheej, nws rov qab ntaus nws tus kheej. Tab mas Cam thiab Xus nkawd kuj tu ob tug me nyuam no yam uas zoo kawg nkaus li. Dhau ntawd lub sij hawm kuj tau dhau los tau 20 xyoo, Xarus kuj tau loj tiav hluas yog ib tug tub uas zoo nraug kawg nkaus li. Saib lawm lawv lub neej no sov siab heev li. Nyob rau hnub no lawv kuj tawm los ua ib txoj kev zoo siab rau Xarus vim tias Xarus yuav tau mus kawm xab qham kas hooj he nyob rau lub nroog tshiab. Nyob rau hnub no Mentos uas yog Xarus tus kwv nws kuj tsis pom tuaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ib tug txiv neej uas ua lwm nyob rau lawv lub hab ntawd kuj tau los nug hais tias puas yog nej tseem tab tom tos ib leej twg, yog nej tsis tos ib leej twg lawm kuv yuav muab cov tais diav no ntsaig mus lawm. Xarus kuj tau hais tias kom muab ntsaig mus tau lawm. Nws niam kuj tau hais tias kom txhob rawm maj, ua rau Xarus kuj ua lub ntsej muag chim chim thiab hais rau nws niam hais tias koj tseem xav hais tias me kwv tseem yuav tuaj no los? Dhau ntawd Xarus kuj tau tsav tsheb mus ntsib Mentos uas yog nws tus kwv. Nyob rau ntawm Mentos nws tau tsiv mus nyob ib leeg nyob rau ntawm ntug dej ntawm hav zoov. Saib ntawm Mentos tus kheej lawm ntxim nws yuav yog ib tug neeg uas tim tshuaj lawm. Xarus thiaj tau hais rau Mentos hais tias kuv yuav mus kawm ntawv nyob rau qhov tshiab lawm, koj txhob ua rau niam thiab txiv tu siab zoo li hnub no lawm. Mentos kuj tau hais rau tus tij laug hais tias koj kuj paub zoo hais tias qhov kuv yuav tuaj ntawm no yog vim li cas kuv thiaj tuaj txog ntawm no. Dhau ntawd daim yeeb yaj kiab kuj txiav los rau lub nroog Melbourne xyoo 2008. Xarus kuj tau tuaj kawm ntawv rau lub nroog no, nws kuj tau tuaj ntsib phooj ywg coob leej ntau tus kawg li. Nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom kawm ntawv ntawd, lawv tus xib fwb kuj tau nug Xarus hais tias Xarus, koj yog cov neeg nyob rau lub teb chaws twg, nyob rau lub nroog twg? Xarus kuj tsis pom qab teb, xib fwb nws kuj hais w a a, nws kuj tias nws yug nyob rau lub teb chaws Kolkata ces. Dhau ntawd los lub sij hawm lawv lwj ntawv ntawd lawv kuj tau mus cav party nyob rau ntawm ib tug phooj ywg lub tsev. Tus tswv tsev ntawm no nws kuj yog neeg India thiab, lawv kuj noj zaub mov yam uas lom zem kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv haus npias tag lawm, Xarus thiaj tau mus tom tsev mov thiab mus nrhiav npias rau lawv haus ntxiv. Nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd nws lub qhov muag kuj tau laim mus pom cov khoom noom ka la npis, ua rau nws rov qab nco thiab xav txog nws tus tij laug Kudu thiaj tau los ua ib daim duab nyob rau ntawm nws lub hlwb, ua rau nws xav txog nws tus tij laug Kudu thaum uas nws hais rau nws tus tij laug tias nws xav noj cov khoom noom ka la npis. Xarus thiaj tau khaws ib daim khoom noom coj los noj, ua rau nws cia li ntshaus ntsho. Nws cov phooj ywg thiaj tau los ntawm nws thiab tau los nug tias ua cas rau Xarus. Xarus thiaj tau qhia txhua txhua leej hais tias nws tsis yog tuaj ntawm lub nroog Kolkata, nws tsuas yog ib tug me nyuam yaus yuam kev los poob rau lub nroog Kolkata xwb. Nws thiaj tau qhia txhua tsav txhua yam nws lub neej thaum me txog ntua lub neej nws nyob tam sim no rau lawv sawv daws mloog. Yog li thiaj muaj ib tug phooj ywg tau nug nws hais tias yog li nws yuam kev nyob rau saum tsheb ciav hlau tau tsawg xuab moos. Nws thiaj tau teb tus phooj ywg ntawd rov qab hais tias nws mloog tau hais tias kav yog ob hnub diam. Tus phooj ywg ntawd thiaj tau nug ntxiv hais tias yog li koj lub nroog nyob rau qhov twg, koj lub zos hu li cas? Xarus thiaj tau rov qab hais tias Kanestale. Kuv tsis paub hais tias lub nroog los yog lub zos no puas muaj tseeb tiag, tej zaum ntshe kuv hnov qab yuam kev lawm xwb vim kuv twb muab rau tub yawg xwm tshawb lawv twb tsis paub. Nws thiaj tau hais ntxiv rau nws cov phooj ywg hais tias nws yeej tsis nco qab tiag tiag li lawm. Thaum nws nco qab ces nws pw nyob rau ntawm ib lub rooj nyob ze ze ntawm ib lub taub dej uas lawv khaws dej nag cia loj loj ntawd xwb, nyob tsis deb ntawm lawv lub zos Kanestale. Ib tug phooj ywg thiaj tau hais rau nws hais tias cov kev tsheb ciav hlau uas lawv muaj cov taub dej khaws cov dej nag ntawd nws muaj coob thiab nws muaj ntau heev li. Cov phooj ywg lawv kuj tau qhia Xarus hais tias kom nws lam siv Google Earth tshawb seb puas pom txoj kev los yog lawv lub zos ntawd. Nws yog ib lub program tshiab uas nrhiav kev tau yooj yim kawg nkaus li. Lawv muaj peev xwm yuav muab lub program ntawd siv nrhiav tau txhua txhua txoj kev uas nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd. Peb muaj peev xwm yuav paub tau tias cov tsheb ciav hlau thaum ub ntawd lawv khiav tau ceev npaum li cas. Peb yuav muab cov sij hawm uas cov tsheb ciav hlau ntawd khiav coj los khu nrog lub sij hawm uas koj xav tias koj nyob saum tsheb ciav hlau. Yog li peb kuj yuav tau lam xab mis ib ncig ntawm thaj chaw uas koj xav tias koj tuaj ntawd. Dhau ntawd ces peb yuav saib cov chaw nres tsheb ciav hlau uas muaj lub taub dej uas ntim dej nag ntawd. Muaj ib tug phooj ywg thiaj tau hais rau lawv hais tias ntshe peb yuav nrhiav phav phav qhov chaw vim tias lub teb chaws India ntawd muaj kev tsheb ciav hlau ntau dhau lawm. Thiaj tau hais rau Xarus hais tias es yog li koj niam koj txiv lawv tsis nrhiav koj li los? Yam hais tias lawv saib hauv xov xwm. Xarus thiaj tau hais rau nws tus phooj ywg ntawd hais tias kuv niam twm ntawd tsis tau, nws tsis paub. Dhau ntawd lawv lub party kuj tsum nyias mus nyias tsev. Xarus kuj tau taug kev nrog ib tug phooj ywg muaj lub npe tias Ruxi. Nkawd kuj tau tham lus ua ke, mloog mus mloog los kuj sib haum, nkawd kuj sib tham ua hluas nkauj hluas nraug lawm. Dhau ntawd Xarus lub neej puag thaum uas nws me ntawd kuj maj mam nkag los rau nws lub paj hlwb zuj zus. Xarus kuj tau siv Google Earth txhawm rau qhov tshawb nws lub nroog los yog nws lub zos. Nws kuj tau kham nuam ib yam nws cov phooj ywg hais. Nws kuj tau kham nuam ua lam xab mis tawm los kav yog ntawm 1666 kilomev tiam, ua rau nws kuj zoo li yuav tag kev cia siab, tab mas kuj muaj Lucy txhawb dej siab rau nws. Dhau ntawd los poob los rau xyoo 2010 nyob rau lub nroog Hobart, Saru thiab Lucy kuj tau los nyob ua ke. Nyob rau hnub ntawd Saru kuj tau coj Lucy nkawd khiav ua si nyob rau ntawm cov pov txwv nyob ze ntug hiav txwv. Thaum uas Saru tig saib zoo zoo ib ncig ntawd, nws pom tej pob zeb zoo li nyob rau lawv lub zos puag thaum ub, nws lub qhov muag thiaj tau laim mus ua ib daim duab pom zoo li nws tus tij laug Kutru tab tom saib ntsia nws, ua rau Saru rov qab quaj kua muag tawm los. Dhau ntawd Saru thiaj tau coj Lucy los saib nws niam nws txiv ntawm lawv lub tsev. Nws niam kuj tau coj Lucy mus saib lawv vaj lawv tsev. Lucy kuj tau rov qab los pom Saru cov duab thaum uas nws tseem yog me nyuam yaus thiab pom nws thaij nrog nws tus kwv Mentos. Nws niam kuj tau qhia hais tias Saru nws hlub nws tus kwv Mentos thiab nws nyiam saib xyuas nws tus kwv zoo heev li. Nws niam tau qhia Lucy hais tias nws niam zoo siab heev li uas tau nqa ob tug me nyuam ntawd coj los yug. Nyob rau hmo ntawd lawv kuj tau los noj mov ua ke, zoo li txhua tsav txhua yam yuav mus tau zoo. Lucy thiaj tau tsa suab hais tias Saru tshawb fawb nws lub neej puag thaum ub. Thaum Saru hnov li ntawd Saru kuj hab tsis pub Lucy hais txuas mus ntxiv vim nws tsis xav pub nws niam nws txiv paub txog hais tias nws tab tom tshawb fawb nws lub neej puag thaum ub. Nws niam kuj tau nug tias yog dab tsi tiag. Lub sij hawm ntawd Mentos kuj tau nkag los nrog lawv noj mov. Saru tau hais rau Mentos hais tias koj los ntawm no ua dab tsi? Nws niam thiaj hais rau Saru hais tias nws yog koj tus kwv, ua cas nws ho los tsis tau? Saru thiaj tau teb nws niam nws txiv hais tias nws thiab nws tus kwv ntawd tsis zoo ib yam, ua rau nws niam nws txiv tau tu siab rau nws lo lus heev li. Mentos kuj tu siab kawg nkaus li, nws kuj rov qab tsim txom nws tus kheej dua lawm, nws kuj yuav los ua phem rau Saru, tab sis nyob rau sij hawm ntawd nws txiv kuj tau los muab Mentos coj mus lawm. Saru thiaj tau hais rau nws niam hais tias kuv ntxub qhov uas kuv tus kwv ntawd ua tsis zoo rau koj. Nws niam kuj tsis hais li cas rau Saru li thiab. Nyob rau sij hawm ntawd daim neem rov qab txiav los rau lub neej thaum me, thaum uas Kutru mus ua hauj lwm rov qab los txog, nws kuj los nrhiav nws tus kwv Saru. Nws kuj tau los hu nws tus kwv Saru, tab mas tsis hnov nws tus kwv Saru teb qhov twg li thiab. Daim neem rov qab txiav los rau lub neej tam sim no, ua rau Saru xav nrhiav nws tsev neeg, ua rau nws muaj kev nyuaj siab ntau zuj zus lawm xwb, ua rau nws tsis tshua muaj sij hawm nrog Lucy, thiab ua rau nkawd muaj kev sib cav sib ceg. Lucy thiaj tau hais rau Saru hais tias kom Saru nyob hav phoom cees, kom kuv nyob hav tau qhov cees li cas, kuv tsev neeg tiag tiag, kuv tus tij laug tiag tiag, lub sij hawm kuv pawv ntawd koj puas paub tias nkawd nrhiav kuv thiab ntxim nkawd yuav mob siab, nkawd yuav quaj heev li rau kuv. Koj puas paub txog txoj kev mob siab ntawm leej niam uas nws ploj nws ib tug me nyuam mus tau 25 lub xyoos uas tsis ntsib nws tus me nyuam li. Nyob rau tam sim no kuv lub neej kaj siab lug muaj txhua tsav txhua yam, tab mas kuv niam lawv tseem yuav zoo li cas twb tsis paub. Kuv yuav tsum nrhiav kuv tsev neeg kom tau xwb xwb. Kuv yuav mus qhia lawv hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob, kuv muaj txoj kev sov siab. Lucy kuj hais lus zoo zoo rau Saru hais tias kuv yeej nkag siab koj kawg, kuv yeej tsis tau hab koj li, kuv kuj xav pab koj thiab. Ua txog kawg Saru kuj hais rau Lucy kom nkawd sib tso, ua rau nkawd kuj sib tso mus lawm. Dhau ntawd Saru kuj muaj sij hawm nws kuj nrhiav nws tsev neeg yam auv ceev auv ceev, ua rau nws niaj hnub pom nws tus tij laug nyob rau ntawm lub hlwb thiab pom lawv lub vaj lub tsev. Nws cia li dhau los ua ib tug neeg nyob ib leeg tsis quav ntsej txog ib leej twg li lawm. Nws siv lub neej nrog txoj kev kho siab no los ntev kawg nkaus li. Dhau ntawd los nyob nyob Saru kuj rov qab tau mus ntsib Lucy dua. Nkawd ob leeg kuj rov qab qhib siab sib tham, kuj rov qab sib haum, nkawd kuj rov qab los ua nkauj ua nraug dua. Lucy kuj tau qhia Saru hais tias kuv mus ntsib koj niam los koj niam tsis tshua xis neej, ua rau Saru rov qab nco txog nws lub neej puag thaum me nyob rau sij hawm uas nws tab tom nqa lub dib dej ntawd, nws tau raug ib lub tsheb cav nrau nws vim nws nqa lub dib loj dhau lawm nti nws qhov muag, nws thiaj li tsis pom kev, lub tsheb thiaj li tau nrau nws thiab ua rau raug nws lub pob kub to. Tab mas nws kuj tsis ua cas, nws kuj khiav khiav rov qab los ntsib nws niam. Thaum nws tij laug hnov tias nws tus kwv raug tsheb nrau ntawd, nws tus tij laug kuj khiav khiav rov qab los tsev. Los txog tsev nws niam kuj tau cem nws hais tias koj khiav mus dab tsi, koj tsis saib koj tus kwv li. Dhau ntawd daim yeeb kiab kuj rov qab txiav los rau lub neej tam sim no. Xarus tsuas yog nco txog nws tsev neeg thiab xav nrhiav nws tsev neeg xwb. Nyob rau ib hnub ntawd nws rov qab tau mus ntsib nws niam. Nws niam tau qhia hais tias tau hnov nws txiv hais tias nws tus kwv Mentos mus txhom cov koob cwv nyob hauv qab hiav txwv. Thaum tau nyiaj lawm nws kuj muab cov nyiaj ntawd coj mus yuav tshuaj haus xwb. Xarus kuj tau hais rau nws niam hais tias nws tu siab heev li qhov uas nws saib xyuas nws tus kwv tsis tau zoo. Nkawd tsis yog nws niam tus me nyuam tiag tiag. Nyob rau ntawm nws niam lub neej, nws niam tsuas yog khaws nkawd coj los tu, los thaij nkawd lub txhoj, los ev nkawd txoj kev nyuaj siab puag thaum tseem me txog thaum laus. Kuv mloog tau hais tias kuv tus kwv thiab kuv tab tom yuav muab koj txoj sia txov niam. Nws niam thiaj quaj quaj, nws niam thiaj tau hais rau Xarus hais tias nws niam xav muaj me nyuam yeej tau kawg, tab mas nws niam thiab nws txiv sib tham lawm, nkawd tsis xav muaj me nyuam xwb, vim nws niam thiab nws txiv nkawd xav hais tias lub ntiaj teb no muaj neeg coob thiab muaj neeg txaus dhau lawm. Yog hais tias wb yug tau wb ob tug me nyuam tiag tiag los ntawm wb tus kheej, kuj tsis tau ntseeg tau hais tias wb lub neej yuav zoo npaum li cas. Tab mas yog tias wb mus khaws cov me nyuam ntsuag li nej coj los tu, kuj txhais tau tias wb pab tau wb lub neej thiab wb pab tau nej lub neej zoo li yam hais tias wb twb pab tau lub ntiaj teb no kom zoo nyob me ntsis lawm. Qhov uas koj txiv thiab kuv xav tau neb los tu twb vim yog hais tias wb yeej xav tias neb yog wb ob tug me nyuam tiag tiag. Dhau ntawd Xarus thiaj rov qab los hauv nws hoob, nws thiaj los muab nws cov ntaub ntawv uas nws yuav tshawb fawb nws lub neej yav tas los dua pov tseg tag, vim nws tsis xav ua kom nws niam tam sim no lub neej ntxhov siab. Nyob rau sij hawm uas nws tab tom chim thiab tag kev cia siab ntawd, nws kuj tau rov qab maj mam tig nws lub qhov kov mus kov los tshau Google Earth ua rau nws tab tom kov mus ncaj ib qhov chaw uas zoo li nws twb yuav paub. Nws nkag mus saib zoo zoo qhov chaw ntawd zoo yam qhov chaw uas thaum nyuam qhuav pib daim neem tawm tshiab tshiab ntawd. Yog lawm, qhov chaw no yog lawv lub nroog uas lawv ib txwm nyob. Xarus maj mam rub rub txoj kev thiab maj mam mus raws txoj kev tsheb ciav hlau ntawd, ua rau nws los pom nws qhov chaw uas thaum ub nws los pw nyob rau ntawm lub tsheb ciav hlau uas muaj ib lub taub khaws dej nag. Thaum uas nws maj mam swb raws txoj kev ntawd ua rau nws rov qab nco txog nws tus tij laug, nws tus tij laug cov duab maj mam nkag los rau nws lub hlwb ntxiv dua lawm, ua rau nws kua muag cia li cheem tsis tau, cia li ntws zuj zus. Txog kawg nws kuj nrhiav tau nws lub zos nyob rau Google Earth lawm, ua rau nws pom lub zos ntawd tiag tiag li lawm. Lub zos ntawd tau sau lub npe hais tias Ganesh Talai. Nws thiaj tau paub qhov tseeb hais tias nws hais lawv lub npe txhaum los tas li, thiaj ua rau lawv nrhiav tsis tau nws lub zos. Xarus thiaj li tau swb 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 los thiaj los pom nws lub tsev, thiaj ua rau nws muaj txoj kev cia siab thiab nws luag nws lub siab tawm plaws tuaj ua rau nws kua muag ntws si. Nyob rau hnub txuas ntxiv los nws thiaj tau khiav mus ntsib Lucy, nws thiaj tau qhia Lucy hais tias nws nrhiav pom nws lub zos lawm. Lucy nkawd kuj tau sib khaws yam txoj kev sov siab hlo. Nws kuj tau los qhia nws niam nws txiv uas tu nws loj ntawd hais tias nws yuav rov qab mus saib nws lub vaj lub tsev thaum ub nws tau ncaim tuaj. Nws niam nws txiv kuj tsis hais li cas, nkawd kuj tso nws mus. Nws niam kuj tau hais tias koj leej niam tiag tiag, tej zaum nws yeej xav paub hais tias koj puas muaj txoj sia nyob lawm thiab koj zoo li cas lawm. Dhau ntawd Xarus thiaj tau ya dav hlau mus rau teb chaws India dua. Nws thiaj tau mus txog lub nroog Khandwa, lub nroog uas nws ib txwm nyob xyoo 2012. Thaum nws mus txog nws lub zos ntawd, nws maj mam mus raws txoj kev uas nws lub hlwb nco puag thaum nws tseem me. Nws lub hlwb maj mam coj nws mus raws txhua txhua txoj kev uas nws ib txwm taug, cov kab thaaj hais tias nws tau taug los txog ntua ntawm lawv lub qhov rooj. Tab mas kuj ua rau nws tag kev cia siab vim tias lawv lub tsev no twb tsis muaj neeg nyob los ntev lawm. Xarus kuj phaj nyas yuav nrog cov neeg ntawd tham thiab noog txog nws tsev neeg, tab mas kuj tsis muaj leej twg paub nws cov lus lawm vim tias nws hais tsis tau cov lus puag thaum ub lawm. Tab mas nyob rau sij hawm ntawd kuj zoo thiab vim tias muaj ib tug txiv neej uas nws paub lus phas xas Askiv, nws thiaj tau los noog Xarus hais tias puas muaj dab tsi rau nws pab. Xarus thiaj tau hais rau hais tias muaj kawg, nws muab nws daim duab los rau lawv saib, nws hais tias nws ib txwm nyob ntawm no, nws yog tus nyob daim duab no. Kuv los ntsib kuv niam thiab kuv tij laug thiab kuv tus noob xaus. Tus txiv neej ntawd kuj tsis hais dab tsi rau Xarus, nws kuj mus me ntsis tom ntej, nws kuj tig rov qab los hais rau Xarus hais tias kom raws nws los. Txog kawg Xarus kuj tau ntsib nws niam tiag tiag. Txog sij hawm no kuv kuj tsis paub tias nws yuav zoo npaum li cas, cia nej mam xav tias seb yog nej yog lub sij hawm zoo li no nej yuav zoo li cas. Ib tug me nyuam ncaim mus ntawm nws tsev neeg tau 25 xyoos mam rov qab los ntsib nws tsev neeg, nws yog ib txoj kev uas zoo siab uas tsis muaj dab tsi yuav los pauv tau. Nws niam thiaj tau plhws saib saum nws lub taub hau, nws thiaj tau hais rau nws niam tias, Ob, ntawm no nws yog lub qhov nqaij thaum uas raug tsheb tsoo thaum kuv nqa dib ntawd, ua rau cov neeg hauv lawv lub zos hauv thiaj li luag los zom zaws yam muaj txoj kev sov siab. Dhau ntawd Xarus thiaj tau nug nws niam hais tias nws tus tij laug Kub Ru ne nyob rau qhov twg. Lub sij hawm uas tab tom sov sov siab ntawd kuj tau dhau los ua ib lub sij hawm uas tu siab kawg nkaus rau nws dua thiab, vim tus neeg txhais lus ntawd tau qhia rau nws hais tias nws tus tij laug mus saum ntuj mus tau zoo lawm, ua rau nws quaj khawm nws niam thiab nws niam kuj tau rub nws tus noob xaum los. Nws niam tau qhia hais tias tus no yog Tshav Kis Laj, yog koj tus muam thaum es neb tseem me me kom neb zov. Lawv kuj sib khawm nrog txoj kev tu siab zoo siab uas txog kawg nws kuj rov qab los nrhiav tau nws tsev neeg. Cov neeg ib cag ob ncig ntawm lawv kuj xab dees txoj kev zoo siab nrog lawv tsev neeg uas rov qab tau los nyob ua ke dua lawm. Dhau ntawd Xarus kuj tau rov qab los tau hoo hem, nws kuj tau sau ntawv qhia rau nws niam nws txiv tim ub hais tias nws nrhiav tau nws niam lawm, thiab nws niam tim no kuj tau hais lus ua tsaug ntau ntau rau nkawd vim tias nkawd pab tu nws loj los txog niaj hnub tam sim no. Kuv niam tim no nkag siab hais tias neb yog kuv niam kuv txiv thiab txawm hais tias kuv ntsib kuv niam lawm los kuv yeej tseem hlub neb sawv daws li qub. Neb los yog niam yog txiv, kuv niam los yeej yog kuv niam, kuv yeej tsis muab leej twg tso pov tseg li. Kuv yeej hlub kuv tus kwv tim neb kawg nkaus li thiab kuv yuav tsis muab leej twg tso pov tseg. Dhau ntawd Dam Yeeb Yaj Kiab kuj ua rau nws rov qab pom nws lub neej thaum tseem me nyuam yaus nrog nws tus tij laug mus txhua txhua txoj kev yam tias muaj txoj kev sov siab. Kuv ntseeg tau hais tias tus neeg uas nws xav ntsib heev ib tug kuj yog nws tus tij laug, vim tias nws tus tij laug yog tus uas hlub nws, nrhiav txhua tsav txhua yam los rau nws kom nws muaj txoj kev sov siab. Tab mas ntshe nws yuav tu siab heev li qhov nws tus tij laug ncaim nws mus yam tias tsis paub tias nws tseem yuav muaj hnub no los ntsib nws tus tij laug.